Oke guys, welcome back to my YouTube channel Thecarlss. Jadi hari ini kita mau ke air terjun guys ya. Guys, guys. Perjalanan kami masih jauh guys, jadi kami mau dalam perjalanan guys. Gimana nanti lah Jola? Wah, ring-ring ini pakai. Ekstrim banget guys. Bukan jalan guys. Tag bisa ngapain? Guys, kita sudah pertengahan guys. Guys, airnya kotor. Kita mau pulang dulu guys. Kita memutuskan untuk pulang karena ya begitulah cuaca hari ini. Dan beberapa warga yang tidak mengizinkan kami ke sana guys. Tunggu perat 2 nya besok.